Hoya, Jose and Pres Ibanez, Ryan and Mark Hinco, Jed Alfonso, Jocelyn and Elmer Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlene, Veronica De Leon, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Jit Angeles, Nedy Macalino, Ansley and Lea Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, J and G Carreon, Joy Gonzalez, Harold Dungo, Melvin Lagman, Christopher Dungo, Ian Jade Hinco, Jasper John Caburata, Remedios Suarez, Wilfredo Garcia, Dennis Maglalang and family, Omet and Meli Ocampo, Edgar and Angie Gintu, Arthur Katakutan, Angela Kyle Katakutan, Sangalang family. Para king birthday da ri Virgilio David, Carlota de los Santos, Aina Laksamana, Precious Audrey Tiongco, Randy Tiongco, Doktora Coravic Lanzang. Para king kayadwanan di Tess Calma and family, Teddy, Edelrina and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Sikat. Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Apoles and Randy Sanchez, Kirsten Therese Sanchez, Piches Ocampo, Joshua Angeles, Chi and Jay Carreon, Nina Gonzalez, Alicia Kayanan, Jimmy and Arnold Kayanan, Ralph and Hazel Manlutak, Jill and Malu de los Santos, de los Santos sisters, Luis Manuel and Glenn Marie Ledesma, Jill Kevin and Martha Shelo de los Santos, Luis, Vianney and Bianca de los Santos, Shane Torres, Nisha Mariel Rodriguez, Kenneth and Kirby Mendoza, Corazon, Vincent and Joaquin III Morales, Corazon and Suzette Fernando, Sol Yap and family. Para king kapaldanan di Ines Gozum, Norma Gueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Francisco Hinco, Jovencia Romero, Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedy Macalino, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Roman and Tess, Edna and Joel, Jane Caburata, Marcelino Lagman, Clea Dungo, Teresita Tarok, Among Paul Sahagun, Angelica Angel Layug, Joel Novio, Braulio, John Romel Manlutak, Nenita Tiongco. Para king kapayapan ding kaladua ra, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gosum, Irene Kiambao, Jerome Manlutak, Maria Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Gloria, Gilbert, Felicito, Sison, Filemon, Marina, Jennifer, Segundina, Abelardo, Michelle Maglaglang, Ligaya, Fermaninang, Rosario, Jeric. Maria, Godofredo, Heutulio, Lucina, Eduardo Calman Sr., Albina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Gregoria, Eli, Honoria, Marcela, George, Jose, Maxima, Jose, Fortunata Lopez, Jose Maria Gasa, Jesus, Gloria Gasa, Terence, Cameron, Davis, Valentino, Jaime Gasa, Marisa David, Cristina Gasa, Vivencio Ramos, Patricia David, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Jose Tantenco, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Vivencia, Angeles, Florencia, Taginod, Puring, Gosum, Alexis, Donor, Guillermo, Victoria, Arnulfo, Roel, Rosario, Julio, Julia, Medalia, Amelcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Jr., Valenciana, Roberto, Berhilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Renita, George, Torres, Antonio, Victor, Jesus, Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severino, Andres, Clara, Pablo, Giao, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Chris David, Ernesto Kayanan, Narciso, Cedric, Solanoy, Ernesto Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique, Rosalina, Elena, Pedrito, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelino Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Pablo, Mirna David, Jimmy Sanchez, Segundo, Nieves David, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Jennifer, Randy, Rafi, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Mox, Oscar, Alistair, Sunrise, Chomi Layug, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Eutulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Victoria, Conrado, Felipe, Hermihilda, Marivic, Antonia, Carlos, Niña Carlos, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Primo, Mario Alfonso, Maxima, Raimundo David, Crisanta, Roxanne Aguilar, Colombina Inco, Evelyn, Angelina, Liberato Magbanua, Dominica, Felix, Benjamin, Julia, Maxima, Jose, Pastor, Jose, Salvadora, Juan, Severa, Mariano, Maria Luz, Lucila, Kenching, Lorenza, Roberto Wang, Homer Garcia, Aurora, Jose Nuki, Manuel, Gil Domingo, Esmelinda, Malayo Pinlac, Jose Tungol Sr., Gloria Lopez, Julian, Maria Gomez, Felino, Salome Gomez, Monico, Manuela Tungol, Victoria Gonzalez, Maxima Santos, Santiago, Angel, Lutgarta, Gertrudes, Jeronimo, Maria Corazon, Felix Berto, Ronaldo Bunyag, Engracia Aquino, Domingo Ocampo Sr., Pedro, Paula, Lolita Cortez, Juanita Sr., Lilia Cortez, Janet Rason, Antonio, Rosario, Wenceslao, Joaquin Sr. and Jr., Jesus, Juanita, Dominga, Dolores, Mariano, Paula, Eddie Yap, Noli Salvador, Conrado Calilong. At ding sablang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. Kapanyausan karing kakasal. I Camille Escasinas ning San Juan Nepo, Betis kasal ya kang Chester de la Cruz ning San Leonardo, Nueva Ecija. King February 8, 2025, ing kasal da king San Bartolome Apostol Parish, Nueva Ecija. Renmel Joseph F. Purisima ning San Juan Bautista, kasal ya kang Marjorie C. Layug ning Santa Ursula. Kasal da king February 8, 2025, keti pisamban, Betis. Nung atin ko pung balung kasangkanan ban e mituluy deting kasal, pakisabi na mu pu king kura paroko o king parish office. Salamat pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a yabak pu kekayu. Mayap a yabak pu. Kapiesta ning pangabinyag ning Ginu tang Jesucristo, mekisanmetung ya kekatamu, kekatamung makasalanan. At sana, makisanmetung tamu naman kaya king pangabait king bayung bie. Ba ta maging marapat magmasusi kaniting banal a misa, sisian ta la ngeni ring kekatang kasalanan. Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa king banua, bilulag me i Kristo antimong Anak mu, king kapamilatan ning siwalang migsalita babo ning danum ning Jordan. Ding sablang ating dake king pangayanak nang Kristo, tukyan de sana ing dalan ning kasuyuan na, at iyaninag de ing ligaya ning kayarian na, angga na karing sikote ning yatu. Uling Ginu ya, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Isaias. Nganang sasabi ning Ginu, "Oyni ing kakung talasuyu a kakung pasiknangan, iya ing kakung pinili at keya bina kung matula. Kitmuan ke king kakung upaya at king balang bansa idala na ing hustisya. E ya kulisak ni itas man ing siwala na at magsalitang masikan karing dalan. Ing mebalbal a timbu e ne paklian, at ing undap-undap a sulu e ne patdan, karing sabla ipabal na ing hustisya. E ya milako kapanayan ni minalub, at itatag na ing hustisya king yatu. Ing turu na panayan da ring bansang atyu king marayu. Aku ing Ginu, ing minaus at migkalub upaya keka, ban keka yang pagsikapan matupad ing hustisya king yatu. King kapamilatan mu gawa kung kasunduan karing sablang tau, king pamamilatan mu mipabal kung sala karing bansa. Ding mata ra ding bulag keka lang ibuklat, at ibulus ding atyu pakalukluk karing malurumdum a sukulan." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalita pakibat. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Tutuki tamu pu king pamagkanta. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Purian ye ing Ginu, ikong king banua keyang lelangan. Purian ye uli na ning keyang ligaya at kayupayan. Lagyu nang marangal sukat yeng parangalan. Ing Ginu kekayu yang samban, potang pakit na keyang kabanalan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios. Pagkalaman me, pagkalaman meng kapayapan. Ing siwala ning Ginu mararamdam babo ning danuman. Ing siwala na kakabling king malapad a danuman. Ing siwala ning Ginu mayupaya ya. Ing siwala ning Ginu mitmu yang kamalan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios, pakalaman me, pakalaman me kapayapan. Ing upaya ning Dios, duldul ing kawangis na. Kabang kilub ning keyang templo, ing Ginu purian ye ngara ring tau. Ing Ginu ari de pati ring danum a mangalalam. Ari ya king kapilan pa man. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios, pakalaman me, pakalaman me kapayapan. Panuanan meng kapayapan ing balen mu, O Dios, pakalaman me, pakalaman me kapayapan. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Nganang migsalitang Pedro, "Ngeni ku tune akilala nung makananung ing Dios e ya biasang mangabiran kenuman. Ing ninumang taung ating takut king Dios at daraptan na ing matulid, karapat-dapat ya arapan na nu ya pa man bansa menibatan. Balu yu king pepabalu na ning Dios ing keyang amanu karing memalen na ning Israel, at karela mipasyag ing mayap a balita ning kapayapan king kapamilatan nang Jesucristo a Ginu ra ding sablang tau. Balu yu itang mangangaragul a bage a mengapalyari king kabilugan a labuad na ning Israel, magmula karin Galilea, kaybat na ning binyag a penaral nang Juan. Balu yu itang tungkul kang Jesus ning Nazaret, nung makananu neng linyan ning Dios king Espiritu Santo at king upaya. Pablasang ing Dios atyu keya, minta ya karing sablang lugal darapat mayap at pakayap karing sablang inalipnan ning Diablu." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. I Juan ngana, "Ing metung maigit kanaku datang ya. Binyagan da kayu king Banal a Espiritu ampon king api." Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ing kapanayan da ring tau migmulang meragul at pigmulalan de i Juan. Inisip da king ya na siguru ing Kristo. Inya nganang Juan karela ngan, "Aku bibinyagan da kayu king danum, dapot ing metung a migit kesa kanaku datang ya. E ku man karapat-dapat agyang kalag mu man karing tali nang sandalyas. Binyagan na kayu king Banal a Espiritu at king api." Mebinyag la ngan ding taung atyu karin, pati na i Jesus. Kabang manalangin ya i Jesus, mibuklat ya ing banua. At ing Banal a Espiritu a anting pati-pati, kinuldas ya at digpa ya kaya. Nganang sinabi ning metung a siwalang ibat banua, "Ika ing anak kung pakamalan, mipapaligayan kung tutu keka." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a yabak kekayu ne pu. Kareni pung milabas a aldo, ampo karening tutuking aldo, akit tayang lati at dagul ing Ginu tang Jesucristo. Kanyang Pasku, 1 day old ya. Kanya pung December 29, Banal a Familia, 12 years old ne. Kanya pung January 1, mibalik yang 8 days old. Kanyang Epifania, mibalik ne namang 1 day old ne pu. At ngeni, ngening Domingo ngeni, king kayang pangabinyag, 30 years old ne, ne pu. Keng pung tutuking Domingo, lati ne naman ing kapiesta nang Santo Niño. Ketang tutuking Domingo kanita, tuturu ne keng sinagoga. Keng pung February 2, presentation, lati ne naman. So, lalati ya at daragul. Palage ku pu atin yang kabaldugan ita, ne pu. Potang pane tang akakit ing mayupaya ya ing Ginung Jesucristo, tandanan tamu, maina ya, kanyang bingut ya. Pero potang maengganyu tamung luguran ya anting anak, tandanan tamu, meragul ya at metua, at dinagul king arapan ning Dios. Ngeni, pagmasusyan taya ing kapiesta ning pangabinyag ning Ginu tang Jesucristo. Siguru pu makasaup nung lon taya ing kabaldugan ning kekatamung sariling pangabinyag. Nanung malilyari potang mabinyag tamu? Binyagan, king pung English, baptize. Menibatan ya king amanung baptizein, ne pu. Ing buri nang sabian, ilublub, palbug, ibabad, ne pu. Nya pin, ini pu sigurung larawan tamu kening arap a ini, modern version ne pu ning pangabinyag nang Jesus, ne pu. Uling gagamit neng panakal i Juan Bautista. Kalupa ning gagawan tamu ngeni. Pero kanita, lulublub ya ing tau, ne, papalbug ya. King binyag kanita, ing bibinyagan, titipa ya king ilug, kaybat palbug ya, at kaybat manik ya, ne pu. So, tipa ya, palbug de, kaybat manik ya. Keta pung baptisteryo ning Mary the Queen Parish king Green Hills, aliwa ya pu itang balangkas ding karelang baptisteryo. Atin yang eran patipa, kaybat ing baptismal font atyu keng libutad, at kaybat atin yang papanik a eran. Atin la pung kabaldugan deni, ne pu, dening kimut a reni. Pamanipa, yapin ing pangamate tamu king kasalanan, at pamanukyat, yapin ing pamanyubli tamung mie-bie king panibayung bie. Death to sin, rising to new life. At ita pu, pero ita pung peka-important dili, yapin itang malilyari ketang libutad, ne pu. Yapin ing pamagbabad king danum. Mengari king pamangan, nung buri mung maglasa yang ustu, pakababad me king aslam at toyo at aliwa pang panyangkap, ne pu. Kontodu lalambat yang makababad, lalung manyaliksik ing sangkap king karni. At e wari ating pamangan a mas manyaman kakanan istung mikabukasan. Uling miglasa nang ustu. Makanyan mu naman ing magaganap ustung binyag. Bababad taya ing anak king bie nang Kristo, karing paulagan, karing values ding Santa Iglesia. Nung buri meng dagul maganaka ing anak, ibabad me king metung a komunidad a nung nu ing ganaka paulagan at babiayan. Nung akakit ning anak ing mapamie at mapanatindi la ring makapadurut kaya, dagul ya namang mapamie at mapanatindi. Ita pung kabaligtaran na, tutu ya naman. Misan, king cover ning Time Magazine, litratu ne ning anak a taga-Iraq, tatalan ya pung Armalite. Natural mu kaya ita, kasi meragul ya at mebabad king gera. O kaya naman, damdaman tayang metung a anak at ne pangalutung managkas. Nukarin na kaya balu ita? King kapaligiran a nung nu ya makababad, ne pu. Atin tamung kakanta ustung misa ing pamagat na Christified. King Kapampangan, balamu me-Kristu na ka. Kapagsalita, kapangimut, kaugali mu ne ing Ginung Jesucristo. Mabilis kang ma-promote nung manekas ka o kaya mamurait ka. Pero pinili mung maging tapat. Christified. Mas mitas ka gradu nung mangopya ka, pero pinili mung talakaran ing kekang prinsipyu. Christified. Penasakit da ka, pero pinili mung mamatawad kesa king manablas. Christified. Malyari kang maging bastus, pero pinili mung maging magalang. Christified. Ala namang papansin king gagawan mung kayapan, pero gagawan mung pamurin. Christified. Pero nung panulan mu, mas masanting ne ing mamurait kesa king e ka mi-promote, potang panulan mu ing pamangopya yang paralan para maging cum laude ka, potang ing kabastusan yang akakit mung mas manayun kesa king kagalangan. Potang tuknangan mu na ing pamangawang mayap uling e naman mapapansin, siguru kailangan ka pang ibabat malambat-lambat. E pa tinalab ing lasa nang Kristo keka. Obat pepabinyag ya ing Ginung Jesus kang Juan? Ing pamaminyag nang Juan, pamaminyag yang kapanisyan at kapaglarinan king kasalanan. Pero panualan tamu na ala ne mang kasalanan ing Ginu tang Jesucristo. Ot pepabinyag ya? Aduang sangkan. Munang-muna, bisa yang makisanmetung kekatamu. Dapot kadua, menwala ya king paulagan nang Juan. Dakal a dakal, idol ne ning Ginu tang Jesucristo ing kayang pisan, i Juan, ne pu. Nung tandanan tamu, sabian ning Ebanghelyo, balang banua, pupunta la Jerusalem di Jose, Maria, at Jesus. Kapiesta ning pamaglagpus. Keng isip ku, nukarin la mu makituknang, ne pu? Mag-hotel la? O kaya mag-B&B la? Ali pu, palage ku, makituknang la kari Zacarias ampo i Elizabeth. At palage ku naman, kayabe-yabe neng Jesus ing kayang pisan i Juan, a pupulai king patio ning templo. Makiramdam king aral nang Zacarias at karing miyayaliwang saserdote ning templo. Maragul ya impluensya i San Juan kang Jesus. Bilib ya i Jesus king kasimplihan nang Juan. Makaimalan yang balat kamelyu, mamangan yang duron at pulut pukyutan. Bilib ya king kayang pamanaral. Nung atin kang aduang malana na pamie meng metung king mangailangan. Sinabi na karing talapanyingil buis, e ko kokolekta migit king dapat yung isingil. Karing sundalus, e ko mamatakut, e ko manimbentung kasu, ngara kaya. Pepabinyag ya i Juan kang Jesus uling maniwala ya king papasyag nang Juan. Ing saupan la ring pakakalulu, itulid ing baluktut a pamamaralan, ilako ing pamagsamantala, igalang la ring kalupang tau. Pepalublub ya, pepabinyag ya i Jesus king value system nang San Juan. Uling bitasan na, iti mu rin ing value system ning Dios. Ating kasebian ngana, it takes a village to raise a child. Kailangan mu ing saup ning mabilug a komunidad para aparagul meng masalese ing metung a anak. Kailangan ing pamiyaduangan ning mabilug a balen. Kasi nung tuturu meng kagalangan ing anak king bale, pero aliwa ya akakit king eskwela, magkasakit ya ing anak. Inya sat king binyag, maulaga ya pu ing presensya ning komunidad, ding talasalpantaya. I Cardinal Chito Tagle, nyang makadestinu ya pu king Imus, Cavite, kitnan de kanu ring pengari, "Father, pwede ke pung magpa-schedule special baptism?" ngana. Ing pakibat na kanung Cardinal Chito, "Ing special baptism keni," ngana, "pane yang Domingo, alas 11 ning abak." "Ay, buri mi pu," ngara ring pengari, "ita pung special, ita pung ikami mu." "Ah," nganang Cardinal Chito, "ordinaryu ya yan. Nung ikang dili, itang special, yapin itang abe-abe, ne pu. Abe-abe lang kikyak deng anak, masaya, atyu la ngan ing bilug a komunidad karin. Dakal lang taung sasagana at tatanggap karening bayung binyag." Ing binyag, pamagbabad ya karing paulaga ning komunidad Kristiyana. E me apikawani ing binyag king komunidad. Pabinyag ka uling maniwala ka king tatalakaran king paulaga ning komunidad. Makanyan ing gagawan tamu potang ating binyag, atin tang sasakwil, atin tang sasalpantayanan. Sasakwil i Satanas, sasakwil, iyugse, ilele, tatabili, lalako, payalyan. Sasakwil mu ing kalaraman, ing pamamurayat, ing pamanyira karing aliwa, ing kagaspangan a ugali, ing keyalan marine, keyalan delikadesa. Sasalpantaya kayu king Dios? Sasalpantaya, buri nang sabian, kaulan, paulagan, suportan, sisikap. Kakaulan, tatalakaran mu ing katuliran, ing malinis, ing manayon. Paulagan mu ing katutuan, ing pamaggalang, ing kapanatindian at ganaka. Sabi na pung San Mateo king katataulian nang parti ning kayang ebanghelyo, "Munta ko king mabilug a yatu at binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu." Ing amanwa na aliwa ing kumatang mebenditan danum at pisikan tala ring sablang tau. Ing amanwa nang San Mateo, ibabad yu la king ganaka, king katutuan at king katuliran. Iyanad yu la king masanting. King kayang pangabinyag, wa, mekisanmetung ya ing Ginung Jesus king kekatang kabilian. Dapot migit pa kanita, pepaulagan na mu naman ing bie maka-Dios, a ikit na at penandaman king bie nang San Juan Bautista at ding kayang talatuki. Potang kaybat ta pung migsamgyupsal, kalwal tamu babau tang barbecue, ne pu. Itamung mibabad na king bie nang Kristo, manaid mu naman sana ing bau at lasa ning Ginu king kekatang bie. Ban apabalu tamu karing aliwa ing sintingan a lub ning Dios. Talakad tamu pu ngeni at iyagkas tayang miyagnanagnan ing kekatang sasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. King kekatang binyag, itamu man tinggap taya ing Espiritu ning Dios. Bustan yung manalangin ya karin pusu tamu, ban ipagkatiwala king Ibpa ing yatung makapaligid kekatamu. At ngatang sumabi, Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu ne ing ketawan a metua uyab king pamikasala, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu no ring mebinyag karing miyayaliwang iglesia king mabayat dang pamagdulap para king pamisanmetung, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu na ing tetagan ding malalawe mababa, ding alang direksyun a bie, ding milalako na pag-asa pauli ning karelang kaynan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu no ring milako na panlasa king amanu ning Ginu at king tinape ning Eukaristia, at itamu mang makatipun keti king lagyu ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ban ing Espiritu ning Ginu, ibayu na ing lugud ding anggang alagad nang Jesus king panaun ngeni, bang keta maging makabuklat la gamat at pusu, manalangin ta king Ginu. Ginu, ibayu mu kami king kekang Espiritu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Malugud a Ibpa, papanatilian mu keng misasanmetung king Espiritu, ban maging saksi na kami ning mamumung lub a lugud karing sabla. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampong kaligayan ning lagyu na, king ikasaplala tamu ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi king aldo ning pangapakilala ning Anak mung pakamalan. King ganap nang lugud, birian meng inos ing meto yatu king dungis ning kasalanan. Ngeni iting yayampang ding talasuyu mu, papalyarian meng maging sakripisyu na ning Anak mung pakamalan. Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampong magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampong matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud at maganaka. Ampat king danum ning ilug ning Jordan, pepawaga mu na kambe ring tanda at makapagmulalang kapalyarian ing metung a bayung binyag, ban king kapamilatan ning siwala mu a merandam ibat banua, mipakilala ing pamanatili ning amanu mu busal da ring tau. At king pamanipa na kaya ning Banal a Espiritu antimo ning metung a pati-pati, ing Kristong talasuyu mu, mitugtugan ya king larung magdalang tula, at mekilala ya king tutuburan meng manatad king mayap a balita ning pangakabus karing pakakalulu. Uli nita, kagum ding sablang anghel ampong banal, misasanmetung kaming magmasusi king mabilug a yatu. Babansag mi at parangalan ing kamalan mu, alang likat ngami ngang pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, panigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang binging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa at kamatayan na, kinua ne ing tinape at saka na ka pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan ko kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing kayang disipulo at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. E mu paburen at bang kanita miganap la king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu ring kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposa na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian at apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal at ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Itamung meging anak ning Dios, uling king pangabinyag tamu, manalangin ta kaya karing amanung likwan nang Jesus kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit ta ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Niyo ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ngeni na pu itang gampanan itang free flu vaccination, ne pu. Deta pang bisang pabakuna kekayu, kaybat ning misa king covered court da pu gawan. E ku pu balu nung atyu no karin, pero diretsu na kayu karin kaybat ning misa bang kanita ma-inject na kayu, ne pu. Kaybat na pu nini, atin mu naman kaybat ning alas 9 ning misang alas 9, at kaybat bayu itang 5:30 mass ning gatpanapun, atin na naman. Nya, pamalita taya pu, total, ala ne mang bayad at protection taya mu naman laban keng trangkaso. Dakal pu salamat. Talakad tamu pu para king tauling panalangin. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king pangasese ming miyuman kaniting banal mung kalang. Pakiramdaman mi ya sanang mipnung kasalpantayanan ing bugtung mung anak, at mangaintulid kaming mangayaus at maging tune mung anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at Anak at Banal a Espiritu. Amen. Ing misa mi daun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios.